nilimen Richard Killing bini nilitum labangso press meet kicu hapon alam tiga lapuhen lo non MP kilik alang li akeha marsing kisu aphan nilitum kadoga we sitame atok anu an sitame nilitum sarpisar phutum labangso arni nilitum thurjok silitum alang phan ke pahai phan nilitum citu nang po lapen nilitum alang lipan sini ne tum ta do ta hai mene sitame nilitum local EM ante MSc education EM alang phan lang ra ilitum kadoga we bidi lapen la kadoga we sithan simum pon seroi aphan lapen ilitum alang phan ka hai pon na lapen development sitame ilitum local EM sitame pinangan wan tang lo lapen kaprek atum puta hai development na we to wara we mo sitame alang li sitame ki unan pen ke wan bom lo lapen non prang do lang alang li ta unan pen ke wan ni phan bor ipon lo labang so lahai akam malong ke tong sekot pen un edet ta hai men klem pru ke un edet ta hai sitame alang li sitame unan pen ke bidi sore do an pen ke litum aphan ake joy wan aphan e klem pilo lapen school college sitame non ke atok anu sitame ke ban eng lapuson ke thek long kom lo unan pen ke kadok ave mat ke alang li lar ni sitame lar pon bom lo ki unan pen ke lasi nili chuning ri kang tung ilitum duar baguri aradatum lapen ilitum okengjang la risoi jang atum sitame ilitum ke lar ye phan pulote lapen ki peklar pon ye phan pulote ilitum abang putin sitame matha pon paminai lapen ilitum matha pensi abang so avut sitame ilitum cipidun hurna an hello aprang si nilitum daithor BJP youth wings ahin pen pherangke bitung atum phan nilitum kachupa teng pen kan so press conference along kewang apot aprang si kardom pipen churu lo kardom asi pini nilitum labang so press meet pada press conference ke pha kapre kalam thang na ta we nilitum ke pha lam the bangala phen lo je nilitum sitame non kewang ji lok sabha election mate MP election hut ko sonsi nilitum duarbagari ari soe jang tum buchot kai lo kadoga we sarphu tum punon kadoga we tum than sitame duarbagari citizens atum anabang ke ilitum methang ar puchi chini pen ilitum methang koson mark kirap kelong tang ba punon itum langam lang kidam tang por an sitame ilitum duarbagari hawar along punon duarbagari hawar pu anchot ke kali sitame kapre ka hawar along sitame lasua government atum phan BJP government atum phan pinang atum mesen se pusi pudam bom lo boy fit stame kadoga beta thek pon long prong lo ilitum karbiang long hawar punon stame lasua government ang luchok lo bupen ke ko ano ni tum development sta long pon lo la puson da taxi atok anu punon stame konan ni long ke komane so that ne der long stame hadak sta hospital pen cheng lo nona bang ke school punon je dak nilitum duarbaguri MSc mate nonapang ke EM lo alangli in charge education alangli education EM long lo pupen ke labang so duarbaguri pu anchot kali sitame karbiang longa school mate educational institutions an alangli kapang tang ponje phala an so se kapang tang ponje phan ke alangli mission 2025 plus so motive pensi non pinang an kapaching thur pon mate development a hin sitame alangli pa prang bom lo la posona taxi alangli puchot kali tim karbiang long atum an sitame Dr. CM tuliram long hang pen cheng lok ilitum bangso karbiang long mas council kachari tum karbiang long phan anso se kapa develop ponji anso se lira long ke pami ponji phan sitame bang bor i bom pen non ta pachun pon bom lo la poson si non alang litum ke claim ke dam misen pen non ke dam tang por an stami development pen cheng lok pinang an litum la karbiang long phan an ka paching thur the ka pot alang litum ke claim ke dam ke misen pen jok kapre ka asong atum por stami non lok sabha MP election por stami kapre ka song long pen litum lang jongtam me APHLC punon mate congress ai punon mate kapre ka song pen bustami alang litum methang song chi ri pen si la BJP atum sitame alang litum ke claim kita mesen pa join si BJP atum lang chepa ok dunlo la buson lo budang te kunat pensi ilitum lapu ilitum kunat pensi ka sorsar da mathai ke dulang it athema
kita tengah Quran sta ini tum dak dua bagori long pun aprang bulut aprang pen lang amlo putang nona por bang ke pinang kacing tur tek pon long lo ison son ni do lang la bang hok lo kato ko beta chini lo je kacing tur pon un ilang son sta do lang poi pit sta me alang li tum pa nyong si li tum la pa por pi bon bom lo putang te ha ke cheng pen sta ko alo ne backward pen nona bang ke li tum la undeveloped che man lo la son si mo aprang ke bang nya por an ta li tum lo sa alang li tum han apor pi bon bom lo putang te la bang so government nyong si ako ini long bom lo petang te ini tum anso se kemi developments tame long pon bom alang pusi ini tum mahin ben tame kachinia son ans tame chipaklang lo la person si ako kisung ki un e ponon ajat polong tame katoka ve em atum mate cm atum tame alang lituma along ani tum humridam alang lituma long jong si lituma birta chepali lo petang te alang litum tame ketam tanga por ans ta ajat son along tame shirabdul la person taxi itum mainly I'll focus on Dua bagori lo petang te ini tum komane keso ki un e punon mate komane school admission alo pencheng lok kiso ki un e mate komane pena business choklem ji walong ku an sitame ini tum IEM mate local MSc sir Richard Togby EM in charge education alang li sitame kedam tanga por ansta katoka we pan sitame alang li lake menit ke dak nirong kali mate ne party kali pu party chelang le pen alang li thorom stame lang pon pi pen kado ka be pan stame kang hon pon pahuman la puson si ilitum setame lason alang litum mane alang litum party plak play thorom plak play la puson mane arta buna ajat plak play tum phanjong si litum la por pi pon bombe purutang te mu aphi kapre ka a government to wang por bang ke alang litum ko pilone litum phan sitame akuna ngi thuji ahok lo kita tengah Quran stame alang litum success ke onglo la puson si ison soni bang alang litum stame unsuccess ta dulu web hit stame hala jong si litum akichok chi jong si alang litum han jong dam rong pulatang te akichok ko an ke onglo ma alang litum ke claim stame litum hala bang ko piloma alang litum ke chok che ke le ko piloma ki une dera son arba ke litum lang ponang le lo non kita tengah Quran stame alang litum ko pisi litum phana ke claim piloma litum phana ke van piloma hala haya puthak litum lang nam lo nang hala haya lang dam pen le mo prang ke bang ya Quran stame non ko son si ke van thak ma la son thak sa alang litum wan pi bo mane litum phana wan pi bom pu ning the pen si alang litum phana ko puthot labang so government along kapang ni thujia thulong jia phani litum tum RD pidunang po RD ki pidunang ya bang ke isi main focus bang ke tum owe kimia tum sta kerang sot lo owe kimia tum kopia pot lo kerang sot purutang te pini ke alang litum se hadak karbeng long sta cari pon sta me morni si ke nang lita hai pon ni lita hai po athema laso arta pen arta age pen age generation pen generation lo te la haya son bang ke ching la pusi cheprek bom si chelar bom lo purutang te pini alang litum ke japon son thot si nang litum sita me alang litum kelang keja kachari mesena join si nang litum sta alang litum along cerap dun lo chetu dun lo lapuson si nang litum alang litum along ka cerap ka chetu dun ki mesen nang thek long si anut ka preka tum sta me nang litum along pen nang charlie dun pen mori si ki nang li phan sta me halaso level long an sta nang li sta me chetek long athema inu the leader bolotang te rata to aphan la pen khai aphan rata aphan laben nametang ahawar aphan koson si kelang chari jima laben koson si anso se angsonga level anso se ka develop pon along ke pon unjima halapan si litum bang main motif donang ji athema litum langdam no nang pinangan adim sitame dak daithora long pudet kali webit sta dwarbaguri long konan sta pinangan development sta wando alang li non hejong dolamara long sta me alang li longyong thom schools ka khuli je pan sta me foundation Livingstone stame alang li bohason si aprang ke bang ya por an stame alang li la anso se development ke ban ye phan se alang li chisik ding pen se dolo la si alang li phan jong si la son na por ilitum non alang li litum phan nang kenang jia por jong si ilitum alang li phan cherap dun un edet cherap dun thek thedet polotang te mu halaso alang li ka chisik tang son stame alang li pa playing on det polasi alang li ka chisik tang along an ilitum anso se alang li pa playing on det je phan alang li long ilitum cherap dun lo patang te ilitum ke mang son an stame moani si chunpon bom si non stame chunpon bom lo moani si apor bang ke non ki chun bom son attack si mu apang ke bang ya por an bang anso se chun thu bom po la si ilitum dak Daitor Youth Wing, Daitor BJP Youth Wing ahin pen kachuning ripon alam bang ada pohen lo. Jadi tum dak Daitor ahawar Daitora
arara tuma phan an pulin ni tum kachunri ke kai lok wai phit sta kadoga we dwar bagori la pen kadoga we karbiang long arara tum phan an sta me ni tum kachuning ri pen ke than bachini pon jalam ke la pulo je non ili tuma phan alang li tum towar ke mirang wan pi bom nang rap bom so na taxi ili tum yo se alang li tuma phan apor pi pon bom la pen an so se ili tuma phan ake mi son sta me nang pawan pi je phan anu saya ke meson nang pawan pijia phan si litum nang lang pulu tang talang litum phan ako itum apor pi thang po na si non apor non kirang ji election MP election ahu da banke ilitum sitame ning mesen me pen ilitum ning che thepon lo nang ake hai amor sing tu so phan na si alang li phan ilitum ong dung a vote pen pahai pon pen mo prang ke wang ji apor an stame ilitum Karbiang long phan sta mi han national level an kapali unji phan alang li tum ha hirjume pidun na a hirjume pidun pen alang li phan support dun pen alang li mo prank ke wang ji an sta mi ili tum phan nang charai kom ji la pen ili tum phan nang chelang kon ji phan si ili tum alang li phan sta mi cherap dun ang po asi ahok lok kisuman alam nang ke pinang ana tum ka ili tum ka sorsar puge dak ka sorsar alam bang ve bon stame pinang ana song tum mate ka prega song tum bang ke BJP atum ke khaiso phan memi khaiso phan heno o la puson si ke jong pon la si la bang solon ke BJP pulagi pudam gali la daga bang ke nangli neli hano responsible kopi pon responsible ke to kok pulatang te nangli jongsi alang li tuma pa nangli inu leader lo nangli jongsi alang li tuma long la haya issue pon tek thei nangli jongsi la haya issue paso ni alang li tuma long ari do dunde pulatang te alang li tum sitame la an karbiang long ha war the bi alang li tum sitame palilap yun elo la si la so kapalilap je join ne ke arong tin ha war tin long sitame leaders tum dolo la si leaders atum sitame unan bor inang ko je methanga ha war methanga long ri ke mesen ye phan ke alang li tuma long humri dam pen non son ni tum dai thor long basame dai thor leaders atum jongsi hala alang li CM atum bate EM karbiang long achari atum long pali dam de pulotang de dai thor development sita non avedet po Rasi dwar bagori arat mate risoy jang atum dwar bagori youth wings atum stame manghu thai we pin lo kaprek akrong kidun jis tame itum munthi pon thai we pin lo itum kedam tang por an ko sonma itum dwar bagori arat punon mate karbiang long non ne main focus bang ge dwar bagori arat pansi pachini tung lo Lasi itum dwar bagori arat atum mate dwar bagori youth atum stame non ke thege ding mi ovik mi atum an stame itum thekpon lor lo je itum nahok sta mang hu thai we pin kaprek akrong dun ji si itum mane alam se we pin lo je kedam tang por an itum dwar bagori aha vars tame kusonma la pen non la bang so BJP government nang lukchok lo pen kusona itum long stame environment kusonma itum thekpon long pa milu la si la hai stame itum kopima positivity along si itum stame main focus donang ji jongsi nangli ke claim kedam ke misen do olo poi phit stame ke helo dak isihini do ko join ni jongsi hala phan nangli heno pupulo pajangte lada ka bang ke nangli si ke chok chelu busne li jong namji athema kedam tang por an stame BJP atum sita pinang an itum dwar bagori ara tum phan stame pinang development nang wan pilo la boson na thak sialang itum arlo kopia planning no itum chini ne la si non kedam tang por an itum han development nang wan pia son thotsi mo prang nang ya por an sta itum an so save development alang itum hin pen long pon jipu ning thek long pen sido la si ahok lo BJP sarkar mane BJP government atum phan ke pinang atum ki pudun dak mane aron alam matela thorom alam pen dak keplak du labang ke ahok kali ni listame dak dwar bagria long pasta than pachi poing tum athema idum langam lo putang te karbiang long pudon mate idum dak dwar bagria long amat stami thegam long ji nitum dak EM sir Richard Tobi alang li ke Christian poi phit stami alang li dak aron mate thorom ni matum hat stami plak ple taposon dak taxi alang li jongsi kurani aron bari matumalong kurani jongsi chujundo mate rong kera hut stame arong tin sta alang li tangka hai stame pini asap sobet kacerap dun polong sta alang li kacerap helping hand pali dun lapuson na taxi Christian community tum phan stame alang li ajat nikane se kamai pi punon mate kaprek amai long stame alang li tum alang li cerap dun pik lapuson si dak dwar bagori long stame hala Hindu atum tado Lokhimon atum lapen kaprek along chuat dhoram atum stame alang li tum along stame alang li plak pon pe alang li tum jongsi alang li long humri dam je ni tum la son mai do la son ni tum ke sik sak polotang te alang li stame aning free pensi alang li dhoram plak ple nim plak ple party plak ple dak
akilok ki ik plak play pin ba sarang li kadok be pan sitame homan mate homan alang li kirap pipon lasi ilum sitame munthi pa me nang si lapuson thorom plak play party plak play kethe ki ding ponon mate usomar ponon jat plak play pin atuma a government tong kinang jima mante mo kimi bang tumbang ke ili tumpan nang la so mani ke pan vote nang pipe ke mate la so mani ke ni tuma thorom ka like pumat nang tumpan nang plak vi la pusona tu ban nak nang li vote ping tung la si ni li ka chuning ri kang tung la pen ka pachini kang tung min duar bagari rat la pen risoi jang obi kimia tumpan la hen lo ili tum stame kedam tang por an BJP a party hin pen mate sir Richard tok bia hin pen kelong an our side sitame longpon bom lo la simo prang evang ye por ans tame la son anso se our side tum longpon bom ji bus ning the klong pen do la si alang li sitame idi tum phanang plak play pin pen akai a por sitame idi tum phanang charap dunia phan aning hang ajoin aning a klong pen nga charap dun ji phan akai sitame ready la si alang li tum phana son son bang ke aprang evang ye por ans tame idi tum apor pipon bom nang ji la pen idi tum sitame RDGP dun pen alang li tum phan anso se kapaching thur long ji phan idi tuma duar baguri phan itu makar biang long phan anso sei kapaching thur long ji phan alang litum ke klem da ma saya mo long sta ilitum cherap chetodun bom long ji kusi nilista me duar baguri rat da pen duar baguri yuta tum phan sta me chuniri pon pen pachini dun pardon